Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. What is going on, brothers and sisters? It is Daniel here. We're back here again today. Alhamdulillah. Today, I want to watch this video with you guys. It is about Islamophobia in Thailand. And for those of you that don't know, I actually live in Thailand. I've lived here over 6 years. And you know, when I look around at Thailand, the people of Thailand, I think there's roughly about 2% of the population that's Muslim. And the rest is majority Buddhist. And I see here kind of a similar sentiment amongst the non-Muslims as, say, for example, America, where I'm from, where a lot of the non-Muslims think that Muslims are dangerous. You know, they just kind of associate Islam with oppression, with terrorism even. And, you know, that's just a result of consuming mainstream media. You know, it's not only in America, it's not only in Europe, it's also here in Southeast Asia, the same problem. So, yeah, you do see that. But I do also see that there are communities such as where, like the city that I live in, that has a substantial Muslim population. And this has caused, you know, a lot of interaction between Muslims and non-Muslims here. And there seems to be a peaceful coexistence and a friendliness even, where people, okay, they understand Muslims aren't dangerous. They're people. They're normal people, just like us. And actually, sometimes you talk to Buddhists and they really like Muslims. They find them to be good people. They find them to be honest and hardworking. So, you know, alhamdulillah, it's I love where I live, and I want to watch this video. I want to see more about, you know, this topic. This video, I believe, kind of gets perspective from non-Muslims and Muslims alike, you know, Thai people. So I hope you check it out with me. Let's do it. คนมุสลิมเนี่ยรุนแรงคนมุสลิมบ้าคลั่งศาสนาอบรมสั่งสอนให้เยาวชนให้คนไปทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายเหรอเกิดการกลัวการหวาดระแวงก็ไม่อยากให้เราอยู่กลัวเราจะทำโน่นทำนี่เพราะว่าเราเป็นมุสลิม Chiang Mai Province. I actually used to live in Chiang Mai Province for something like 2-3 years. Lovely place. People there are so kind, ridiculously kind. They have extremely soft hearts in the north of Thailand. It's a great place. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Not the best tajweed there, but yeah, mashallah. ย้อนหลังไปประมาณสัก200 ปีมุสลิมที่มาอยู่ที่นี่กลุ่มแรกก็จะเป็นมุสลิมที่มาทำการค้าขายมาอยู่ทางภาคเหนือเนี่ยทำให้มุสลิมเชียงใหม่เนี่ยมีหลากหลายมีทั้งคนอินเดียคนปะทานมีทั้งคนหน้าตาจีนอย่างผมหน้าตีๆ Yeah, I've actually been to this area. I think this exact market I've been to. It's close to a local masjid. And yeah, you find a lot of the Muslims there. They look like Kazakhstan. They look Chinese. I think they're like Uyghur. How do you say that? Uyghur people. การอยู่ร่วมกันแบบสังคมพหุวัฒนธรรมเนี่ยเป็นเรื่องปกติแต่พอมีเรื่องอิสลามโมโฟเบียเริ่มเกลียดชังแล้ว Yeah, 9/11, of course. เกิดความระแวงแม้กระทั่งชุมชนบางทีเขาไม่กล้าพูดกับเราเขาก็พูดในกลุ่มเขาพวกอิสลามเนี่ยพวกนั้นพวกนี้เขาก็แยกเป็นพวกแล้วในพื้นที่ด้านนะจริงๆแล้วเราก็ต้องยอมรับว่าคนมุสลิมมันมีน้อยมากทุนที่เขามาสร้างเนี่ยเป็นทุนจากตะวันออกกลางก็มีการต่อต้านขึ้นมานะครับเนาะเราจะไม่ไปตำหนิคนที่ค้านแล้วเราในฐานะที่เป็นมุสลิมเราจะไปสร้างมัสยิดตรงนั้นน่ะสมเหตุสมผลไหมอย่างเช่นถ้าในชุมชนนั้นไม่มีมุสลิมเลยแล้วเราก็จะไปสร้างมัสยิดนะขณะที่บ้านมุสลิมอยู่นู่นไกลออกไปเป็น10 กิโลเงี้ยอย่างนี้มันก็ไม่สมเหตุสมผลสุดท้ายเขาก็ให้ระงับยังไม่ต้องสร้างถ้ามันมีความ What does this say?
That sign. Masjid. Yeah, that says like that sign says like no masjid. I don't ยังไม่ understand. ต้องสร้างถ้ามันมีความขัดแย้งอะไรมากมายอย่างนี้นะครับก็หยุดกันไปนะครับ Yeah, I don't know what they're getting at there. It seemed like the people talking were like insinuating that they just okay. So Nonan Province is a province in Thailand. It's not too far from Chiang Mai where these people are, and it seemed like they were talking about that there's not that many Muslims there, so it doesn't really make sense to build a mosque there. But it also seemed like they're talking about some fund from the Middle East, and it seemed like they were insinuating that there was some kind of anti-mosque movement, like amongst even maybe the Buddhists that lived there, that they didn't want mosques there. But I don't know. That's just my interpretation. They didn't say anything about that, at least not from what I understood. But I don't know why they're mentioning that. ครับก็หยุดกันไปนะครับ เราอยู่มาได้พักหนึ่งแล้วสักพักหนึ่งก็มีคนมุสลิมกลุ่มหนึ่งเข้ามาอยู่ ทันทีที่เราได้ข่าวนี้เราต่อต้าน เพราะว่าเราได้ยินได้ฟังมาแล้วมันฝังอยู่ในใจเราว่าคนมุสลิมใจร้าย ตัวผมนี้ถูกผลกระทบจากการที่ไม่เข้าใจในการ Jai Lai. Yeah, she said they thought Muslims were Jai Lai. Jai Lai is like, yeah, they said wicked. What they say, wicked? Yeah, like bad people, angry people, something like that. ตัวผมนี้ถูกผลกระทบจากการที่ไม่เข้าใจในการมาอยู่ร่วมในสังคมในชุมชนเราเจอคนที่ต่อต้านเราคนที่ไม่เข้าใจกับเราแล้วก็ค่อยๆคุยค่อยๆชี้แจงมันมีวันหนึ่งคือมีเด็กน้อยคนหนึ่งพ่อเขาไม่สบายเป็นลมพับไปในบ้านเขามาเรียกผมที่บ้านเพื่อนบ้านผมบอกว่าไงอย่าไปนะอย่าเข้าบ้านเข้าไปนะอันตรายคุณรู้เปล่าผมว่าไม่เป็นไรเด็กน้อยคนนี้บริสุทธิ์เข้าบ้านไปพ่อเขาล้มพับผมก็พาไปโรงพยาบาล Yeah, so you can tell just from that story there's so much tension, there's so much like misunderstanding, there's so much fear, even amongst the Muslim. I at least from what I understand that he's a Muslim and his neighbor's telling him don't go into that Buddhist house, it's dangerous for you, they might attack you or something. I don't know. It's just funny how people like when you don't communicate with people, your brain just creates all these stories and you think, but all you really got to do is just sit down and talk, and then you realize, oh, there's like actually no problem here. It reminds me of I don't know if you've ever seen like if there's a fence between dogs, they like act so mean to each other, rah, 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 rah. And then as soon as you pull the fence away, they're like, calm down. They smell each other and then like, oh, okay, yeah, we're cool. Same thing. People do the same thing. ลองเปิดใจรับเขาดูซิแล้วผลที่มันเกิดมาก็คือมันดีมากไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดไม่ได้รุนแรงเพราะเราพิสูจน์ด้วยตัวตนจริงๆ20 ปีที่อยู่กับเขามาเนี่ยสิ่งที่ประทับใจมากก็คือไม่มีลักขโมยเวลาสามีเราเจ็บป่วยเขาวิ่งมากันเกือบทั้งหมู่บ้านมาช่วยกันอุ้มสามีเราขึ้นรถเขาเป็น Yeah, so she's saying like interesting how she said like no theft. There's no theft ever in the community, and that's impressive to her. And I noticed the same thing. I live in a Muslim neighborhood here, and I just don't really see people worried about that kind of thing. People leaving stuff in front of their house, it just seemed like no one's really worried about that. And it feels different here than it does in the city where there's majority Buddhists. It just feels different. It doesn't feel as safe there. And even my wife says that. My wife says, it just feels like here people know what's right and wrong. And, like that doesn't mean everyone's perfect here. Like still, like for example, we had just like last year or I think it was the beginning of this year, there's a couple kids stole something from the school nearby, stole like a laptop or something like that, some electronics.
But they got caught and they brought it back and they apologized, you know. It's like everyone here knows what's wrong and what's right and they stand for it. At least the vast majority do. That's my point. And so there's like a system, there's like an accountability system here where it's like you can't just do anything here because people are going to call you out on it and say, hey, that's wrong. You can't do that. You need to apologize and you need to, you know, rectify the situation. Whereas in the town, in the cities in Thailand and in normal Thailand, it's just, you know, people are just, you know, if the police don't get them, then, you know, we can't do anything about it. So it's a little bit of a different feeling. มีลักขโมยเวลาสามีเราเจ็บป่วยเขาวิ่งมากันเกือบทั้งหมู่บ้านมาช่วยกันอุ้มสามีเราขึ้นรถเขาเป็นคนที่มีน้ำใจเขาช่วยเหลือเขานับถือศาสนาตามที่ควรจะเป็น These guys Tajweed is funny. I agree. Like, granted, it's the Adnan. You don't have to use Tajweed, all the Tajweed rules, but so what are they saying here? They wanted to turn down the Adnan volume, and they did. That's good. ก็มีพี่น้องไทยพุทธคริสต์อิสลามมีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นในชุมชนถนนไม่ดีไฟฟ้าไม่มีอะไรก็ช่วยกันครับผมก็ทำให้เกิดความเข้าใจกับชาวบ้านร่วมด้วยช่วยกันในกลุ่มแชทต่างๆนะครับที่เขาโพสต์เกี่ยวกับเรื่องอิสลามพอเราอธิบายเราคุยกับเขาเขาบอกว่าจริงๆเขาแชร์มาจากเพื่อนอีกทีนึงเราจะเห็นว่าเนี่ยสื่อเนี่ยมันมีความอันตรายมากก็มาคอมเมนต์ในสิ่งที่เราโพสต์ไปครับแต่ผมไม่โกรธนะผมไม่มีความรู้สึกว่าโกรธผมมีความรู้สึกว่าเขาไม่เข้าใจข้อมูลที่ส่งต่อกันในโซเชียลมีเดียนะคะเพื่อให้เกิดความเข้าใจผิดและเกลียดชังมุสลิมจริงๆมีเยอะมากเฮสปีดประทุษวาจาสร้างความเกลียดชัง You see, the Thai accent is something to behold. Hate speech. He said what? เฮสปีดHate speech. ประทุษวาจาสร้างความเกลียดชังบางทีมันก็นำไปสู่การใช้ความรุนแรงกสม.ร่วมกับภาคีซึ่งก็รวมถึงโคแฟกเพื่อที่จะสื่อสารในเรื่อง Hug not hate นะครับ เพื่อที่จะเป็นการส่งเสริมการสื่อสาร I love the Thai accent. Hug not hate. They love to borrow words from English too, and then they just slap a real thick Thai accent on it. It's great. not hate นะครับ เพื่อที่จะเป็นการส่งเสริมการสื่อสารที่สร้างสรรค์แล้วก็ปลอดภัยสำหรับทุกคนที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเคารพความแตกต่างไม่ไปสร้างความเกลียดชังหรือว่าไปด้อยค่าคนที่มีความต่างจากเรานะครับทำได้ด้วยการที่เราไม่แชร์ข้อมูลที่บิดเบือนที่ผิดพลาดหรือว่าที่อาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งเกลียดชังค่ะโปรแฟกต์เราก็หวังว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่ Yeah, I mean, it's a problem. Like social media and stuff can definitely stir the pot with things like this. Because it's like I said, like you have to meet people and just talk to them and see like, oh, this is like a real person. And they're like more similar to me than different, right? That is what dissolves, you know, these kind of boundaries is when you just talk to people, just treat them like humans. But like on the internet, it's really easy. Like with the screen, you know, you can just say really nasty things and there's no consequence. You know, you don't feel bad about it because you don't see how other people react in real time, you know. So ให้ทุกคนเนี่ยมีสติในการที่จะรับรู้แล้วก็ส่งต่อข้อมูลค่ะโคแฟกนี่เราเข้าไปสัมมนาแฟกเช็คกิ้งนะครับก็เรื่องของ AI กระแสข่าวที่มันทำให้คนเกลียดคนกลัวเราจะรู้เท่าทันเราจะตรวจสอบเกี่ยวกับภาพเกี่ยวกับข่าวเนี่ยเราจะหาข้อมูลยังไงนะครับโคแฟกก็มาเติมเต็มให้กับกลุ่มของเครือข่ายมุสลิมภาพที่เสมือนจริงมันไม่ใช่ความจริงอ่ะอันนี้น่ากลัวที่สุดของเราก็ต้องใช้เทคโนโลยีต้องใช้การสื่อสารอะไรอีกมากมายในการจะต้องต่อสู้กับเรื่องเหล่านี้ครับผมครับอิสลามแปลว่าสันติมุสลิมแปลว่าคนที่ยอมตนใฝ่สันติแนวคิดของเราก็อยู่ร่วมกันแบบสันติมีอะไรก็แบ่งปันซึ่งกันและกันในหลักการอิสลามเนี่ยแม้กระทั่งการยืมเงินห้ามเอาดอกเบี้ย
ราะกลัวจะไปสร้างความลำบากให้กับเขามีวันเด็กงานวิ่งมาราธอนนะครับเราก็จะเชิญทั้งคนที่เป็นมุสลิมไม่ใช่มุสลิมเขาก็มาร่วมงานกันถ้าเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับพิธีกรรมศาสนาเราไปร่วมไม่ได้แต่ถ้าเขาจัดงานอย่างอื่นเราก็สามารถที่จะไปร่วม Hijabi cheerleaders there. ไม่มีประเทศไหนที่จะมีวัฒนธรรมเดียวหรือมีศาสนาเดียวแต่เราจะทำยังไงที่จะเคารพให้เกียรติยอมรับในความแตกต่างของศาสนาความเชื่อของแต่ละคนเราก็อยู่ป่าบนในสังคมนี่แหละทำไงเราจะยอมรับกันได้แค่นั้นเอง Stop sharing fake news. Verify your facts. Well, I wonder if these people, I don't think these people are Muslim. I wonder if they know that in the Quran it actually, is instructed to us from God that before you share news, you should verify your news. In the Quran, it's a rule. So, yeah. Yeah, Chiang Mai, it is a diverse city here. This kind of captures I can't speak. This image captures the diversity that exists within the city. This city is actually where I became an Orthodox Christian, and I went to a Russian Orthodox church in this exact city. So in this city, you could go pray at a Buddhist temple, and then go pray at a Russian Orthodox church, and then go pray at a Catholic church, and then go pray at a mosque. They got it all there in Chiang Mai. They got it all. So it is a diverse city. That was no pun intended. Diverse city. It's good, It's good for different cultures and stuff to interact face to face. I believe so. So I hope you guys found that beneficial and entertaining. And most of all, I hope it increased your iman. And inshallah, we will see you all in the next one. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.